tervist kõikidele vaatajatele siin Team Decade ja täna alustama uue seeriaga FIFA My Player siis, kuna mõtlesin, võiks midagi teha, pole tükk aega midagi teinud. Selline tüüp see on siis, näeb nagu zombi välja. Kohe esimene vihastav asja oli see, et Augsburg tahab mind laenule anda. Siis ma olen Augsburgi jaoks liiga hea nagu näha. Siin kaitse poolt eksimus ja ilusti alla nurka värav olemas. Pole midagi rohkem vaja kui 18 minutit üks värav on kohe olemas. Ja loomulikult see värav, aga ma sain esimese accomplice'iga tehtud, ehk siis üks finishing tuli juurde. Ja 1-0 18 minutiks. Siin juba oli järgmine olukord. Siin tehti mulle viga korra, pandi over the top pass mulle, lõin peale, aga see löök läheb väravast nii mööda, et polnud seal mitte mingit võimalust palli sisse lendamiseks, aga siit tuleb 56 minuti olukord ja pall läheb posti ja siis jooksen palliga vastu posti uuesti, mida jurakat see küll seal tähendas. Igatahes sellega see esimene kohtumine lõppes, sain kohe esimese mänguga end mängu parimaks siis. Teine mäng oli sõprus kohtumine see Villa vastu, see jäi 3-0 kaotus, kuna mina lihtsalt ei saanud sellest mängust osa võtta. Siit tuli peale lööke Spanioli vastu kolmandas sõprus kohtumises, mis läks mööda. Siin on teine võimalus, siit tuleb löök ja see löök läks latti praegu. Ja sellega see mängu olukorrad kotsa said, sellega see mäng lõppes 0-0. Esimene Bundesliga mäng Augsburgi eest, ma ei saanud mängida, 2-1 Borussia Dortmundil kodus pähe ja siis tuli mul leping, laenuleping, mille ma võtsin vastu ja järgmises episoodis näete mu uut hooaega.